Da ni'n hapus oherwydd da ni newydd gael llwyddiant ar fynd fewn I Kazakhstan. Da nhw'n cymryd hanner awr I Ac oedden ni'n disgwyl gymryd oriau I sortio allan hefyd, so neb siarad Saesneg yma. We're in Kazakhstan! Oh, Magadan! Mae Connor, Steve ac Iwan wedi gyrru'r Micra am bron I 4,500 o filltiroedd fel rhan o'r Mongol Rally. Y targed nesaf fydd dinas fwyaf o wlad fwyaf yn y byd heb arfordir. Dwi eisiau dangos y wildlife yn Kazakhstan ar y radiator y Micra. Gynnu ni couple of butterflies, cricket. Mae'n fyw? Na di. Wel, wedi cwcio di. Iawn, llenwi'r car. Faint sy'n efo costio llenwi'r car fan'na yw? 8 quid I lenwi 20 litres o tank. 7 quid. So morgans yma fe? O! Na, fes mae'n glir. Open her up, plash. Steve yn neud tricky lap i'r Hogia. Oh, mate, really fast more than him. Wow! Hey, I'm sorry, speed limits! Mae o, literally, gorau dreifio tuad 300 miles fel la. Oh. Dim siawns bydd Hogia Llechen las yn gyrru 300 milltir mewn diwrnod ar lonydd tebyg yn Kazakhstan, felly amser I stopio yn noson wrth ochr yr M32 yng nghanolbarth o wlad. Bore da. Moin. Hanner 5 yn bora. Just y codi efo'r hael, really. A mae'n stunning, ti'n Ar ôl dros bythefnos o gampio, mae'r drefn o bacio'n rhywbeth cyffredin iawn i'r tri. Ond wrth ddeithi gyfeiriad y deddwyrain, mae golygfa chydig yn anghyffredin yn ei disgwyl heddiw. Dreifio lawr y ffordd yn Kazakhstan, a gyda ni camelod. Oh, mate. Oh, gos. Wtsio dyn camel. Dydy hon ddim yn olygfa arferol I ymwelwyr yn Kazakhstan bellach, mae'r bobl leol yn yfad siwbat, sef llefrith camel wedi'w suro am dridia. Be nas di am saith o'r bora di mewn? Just traffig jam bach o gamal, de. Mae'n fast, ydyn ni? Oh, the biscuits na, mate. Что снимаете, ребята? Hello. Hello. How are you? You okay? Thank you very much. Казахстан. Yes. Казахстан. Nice to meet you. Давай снимай. Yes. Снимай. Афганистан. Я сразу Казахстан. Казахстан алға. Nos di ffrind yna, nos di? Mae'n hawdd dweud na ni dy'r unig 3 boi gwyn yn y ffabus stryd fan de. Excuse me. Ti'n gwybod y ffordd I Almaty? Na? Oce. Hwn, da ni wedi fildio adra yn garage taid. Gobeithio wneud hwn yn protector engine. Ond mae'r boltan I risgu'r allan yma ar y ffordd yma. Mae gen nhw ramps ar ochr y ffordd yma yn Kazakhstan. Tua bob 100 kilometr. Tails bach dwi'n ei gyd. Dwi'n beth, dwi'n shit lot o disi fi ar. Turkistan, da ni. Newydd codi, da ni o'r hotel. Mae'n hanner 7 fan. A ni'n meddwl, sy'n ni jyst go hwn cyn dreifo I Almaty. It's impressive, ni? Dwi'n mynd rownd y thing ma, den. Twitio'r waliau ag rwbeth gwynebau dyn ti. Mae fo'r ogyn yn newid teil. Bora ma dal I. So, da ni literally gael yn stopio gen cops wan, pan math ar 20th time Kazakhstan. Mae'n lof yn rydyn dreifio goleda chdi ond sydd ddim ti'n stop mae Iwan yn gael ddal yn dreifio heb goleda o. So mae Iwan tu fewn yr office fan efo'r cops. Jyst chwilio am ysgysydio ma nhw I gael pres allan ni. So far, da ni wedi rhoi ciniog allan sy'n reit lwcus, dwi'n meddwl. Ne. Dwi'n gorau gael $50 di met wedi translate o bod dim yn ymwys de. 50 hynny. O met, mae'n newydd eitha fi. O beth sy'n ddysgu fi wneud? Met, oedd eisiau 20, oedd eisiau $15 bod yma am indicator. Dwi'n gallu gwneud, dweud o fod I 50, not too much.
Ti'n mynd i roi fewn i pethau fel ys di? O, beth ti'n eisiau gwneud, Con? Just dweud, sorry, too much, dyna fe nes i bore yma. A ni fatha, na, dwi'n talu am indicators, mae'r cave ma gen i goleuadau, met. Ie, dwi'n yma'n blisman gewn o'r Con, achos golygu ei ffocin gar o'r, ti'n gorau roed i handbrake Con iddo fo. Gen o'n badge o'n fi, fen. Tensions ar high. Na, gael met gen o lun o'r goleuad off, li. A mae Iwan, dwi'n mynd cwffio fo da. Done you? Tri dreifio, yw. Stupid o wad. Dwi'n peth o bobran neu Kazakhstan yn ddechrau'n bywyd, chwe. Fucking shit. Aw! Tro nesa! Mae lonydd y wlad yn dechrau deud ar y car bach. Absolute joke.